Juragan channel and see you. Bye. Si habis diri di dapur. Perut lapar, untung tadi ngeriung nih. Bikinin doang. Yang ada belah dulu makan lah. Kali bermanfaat buat ucus. Bismillahirrahmanirrahim. Alot lagi. Kue kapan tahun nih? Ini kita habis tuh airnya. Ayo, Masya Allah. Ya, ya Allah. Berasak banget nih. Udah berontak ini gue ya kalau ini mah. Udah lah. Jual yang bentar ini, tapi rezeki orang mau timbul. Ada pak. Ih, orang halus. Ada baik gue mah. Udah tajam mati gue ini. Gendong orang halus. Wah, baik gue mah. Bagaimana tuh nih ya? Udah berontak lah gue sekarang lah. Udah puyeng nih, atas bawah. Dapat makanan alot. Udah begitu orang halus digigit sama gua. Bagaimana lagi gua ya? Udah dah. Gua happy banget sekarang malah. Kilo kan udah dapat gua rezeki. Rezeki udah yang ngatur. Kelihatan banget. Yang juga ini. Aduh, bingung. Buset deh lo. Bingung jadi ini. Bos, nagih kemana lagi nih kita? Udah, ayo, ayo, tenang, makan dulu ikut gua. Buset, ini jalan kemana ini bos jalannya nih? Tuh, di situ di bawah rumah orangnya. Susah banget ditagihnya. Buset deh, ini orang di dalam banget ini. Makanya gua ngajak lu. Pokoknya saya beresin bos, yang beresin pokoknya. Ini yang masalah bos. Iya dah, lu urusin dah tuh. Buset deh, lu Tong. Lu macem-macem lu Tong. Bos, diapain lagi mau ditarik nih bos? Serah lu dah. Besok bayar, besok. Besok udah gua bayar bener. Ya. Orang bisa begitu bor. Lu harus punya tanggung Percaya banget sih lu gua. jawab. Besok. Bener besok gua punya duit tau, besok bayar. Ya. Nggak bisa, nggak bisa. Hah? Nggak bisa. Orang bener bohong sama gua. Ya bener dah. Hah? Udah lu ya lu. Pokoknya nanti gua mau tahu lu. Ayo kita balik. Buset, jadah sial banget dah. Udah sih buang sayang, Bro. Rokok. Udah besok bayar mah ya. Bener. Besok mah. Udah sini lu, rokok gua. Besok bisa gas, Bang. Udah besok saya bayar ya, bener ya. Lu, besok lu. Benar, besok bener besok saya bayar. Janji lu besok ya. Kalau lu nggak ada, gua congkel gigi lu pakai gegep. Hah? Ya, Lah, bener, Bang. bos. Ayo. Lah, gua ini mah. Awas lo. Janji enggak lo. Ya besok, Bang. Lagi sih lagi jangan keroyokan lo. Ah, emang gua takut. Dan emang takut gua. Gede banget gua digerak sial. Udah amat lah, penting besok gua bayar nih, kudu usaha nih. Biar mana juga. Coba terokok. Kolektor gila nih uang sama dia. Beneran. Weh, sedut. Buset, senang bener sama. Woi. Sini. Duduk lu ya. Orang ada bangku dong sama gua. Gini keadaannya. Ya lah, lu bilang sama kayak sama gua. Barusan gua ditagih meh sama kolektor. Terus? Hah? Terus? Gua acak-acak kabur dia. Berdua, orang takut dah. Iya. Iya lah, percaya banget. Lu mah suka bikin bohong gua be. Lu mah. Gua bingung nih, gua tanya begitu nggak mau dijual kagak ada tuh. Tahu sendiri kan gua kerja kagak gajian belum. Sama yang gaji orang nganggur kayak gua. Terus bagaimana kita kan? Hah? Bagaimana? Kalau mau gua sih Nge, kita ada ide nih, Ngeng. Ada ide apa nih gitu? Biar ada masukan gitu sehari-hari kalau Ngeng lo. Ngor lo. Hah? Jadi terus, lu mah. Bener lo? Ayo. Ya udah. Yuk, dah, jangan. Ayo, jadi. Lu mau? Ya iyalah, mau nyuci gini ya lo. Ya lu biar nurut sama gua, bekas gua mah. Nurut dah. Gini ya, Ngeng, punya Harus punya duit buat ini, buat ngebeli. Baik. Orang susah. Dari mana nih? Udah senang rumahnya lu. Cara gua gitu. Lu mau pada mau kemana? Iya. Lu mau pada mau kemana? Utang untuk bayar. Woi, lu pada mau kemana? Samin. Ganteng banget dia. Diam dulu. Lu kan sama-sama pengangguran sama gua. Kayaknya enak bener hidupnya. Kuncinya apa sih emang? Lu pengen tahu? Motor guling di standar dulu tuh. Udah begini. Banyak nih. Ini gua. Sombong. Tancrot juga deh. Jember. Tajir. Ilmunya apa sih? Itu. Gua bilang lu nyolong sendal sama nyolong cangcut. Itu. Kalau lu pada dapet, kabarin gua. Ya. Ini bener nih. Bener. Lu orang lihat penampilan gua apa sekarang? Awas ya. Tapi lu kagak bohong kan? Ora ilah lu kan teman gua juga ya. Hah? Udah, lu cari. Lama gua ketemu lu. Ya udah lu cari, ntar lu temuin gua lagi ya. Ikutin tadi saran gua yang tadi ya. Gua banyak proyek ini. Bohong banget jadi orang juga. Udah lu ikutin. Udah lu ikutin. Gua bagi banyak proyek ya. Sombong jadi orang jorok, jadi penipu lu. Sombong. Gampang banget. Tapi saran dia bagus nih. Ya. Aduh, ini gimana nih? Kita belum bayar kosan. Iya, benar. Ditransfer lagi. Iya, aku juga pusing nih, nggak ada uang. Nyari kerja yuk. Kerja apa kita? Kerja apa ya? Gimana tuh? Kerja sambilan. Biar bayar. Assalamualaikum. Salam. Bayar belum? Gimana nih? Sampai hari ini kalian belum bayar kosan? Iya, Bu. Terus uangnya belum ada. Iya, sama nih, Bu. Jadi kapan? Mungkin minggu besok kali ya? Iya, minggu besok. Lama banget. Kita juga kan kosan masih banyak yang mau ngisi. Ya udah nanti kita usahain deh, Bu. Iya, Bu. Secepatnya kok. Benar ya? Iya. Jadi janjinya minggu depan gak bakal lewat lagi nih. Iya, janji. Tapi lu yakin? Kata si itu tadi tuh, si Sedud, Ya, lu si yakin nggak? Nomet. Hah? Ayo aja gua mah. Bagaimana caranya supaya kita Ya punya kali, duit? ya kali baik sini kita dapat nih ya. No, no. Iya. Sebentar. Teteh ya, Pak. aja. Yakin? Isi, Neng. Isi, Bu. Isi, Tante. Medicok nya mah. Mulai dikit comot. Senangnya bagi kita. Ilok kan orang berhasil nge. Kita ngatur siasat dulu yuk. Boleh. Lah. Lu tadi ngeliat kagak tuh? Hah? Tadi sendal bagus-bagus. Bukan di kosan tadi, kosan Iya. Putri. Lihat Cewek. kagak? Lihat, Lu mau ngeliatin wadon bae sih. Kayak punya duit bae lu. Itu mah yang penting sendal. Dua arah gue ngeliatnya. Cewek ini wadon sama ininya sama sendalnya, gue lihat. Udah kayak luwak lu mah. Nih, yang penting mah sendalnya ada duit. Itu mah kagak ada duitnya perempuan mah ini. Yang penting sendal itu tadi tuh. Iya. Bagaimana? Itu bae yang ada duitnya. Ayo ah. Iya, Ya, jadi kapan lagi ya tuh? Nah dulu. Nunggu dia masuk dulu bentaran. Iya. Iya. Udah tenang bet dulu. Ya, udah. Lu ada rokok apa? Asem bener kayak diberakin kucing ini. Rokok di mana nih? Kan tadi gue bilang sama lo. Terus potong juga sama dia colektor, dibuang rokoknya. Join kita berdua. Oke ya, jadi kalian jadinya satu minggu ya. Iya. Jangan sampai telat lagi. Udah baik-baik banget nih aku nih. Iya Bu. Oh, mau sampai kapan coba? Janji, janji terus. Ya udah, pamit dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Yuk, jalan. Wadon mah nanti gampang nyusul. Kalau udah ada duit mah, Wadon juga nyamperin. Iya sih. Iya. Ini masih rame banget tuh beli. Hah? Masih rame banget ya. Oke, ntar juga pada masuk. Nah dulu, nunggu dia masuk dulu bentaran. Iya. Kita tenang Ben dulu. Masuk nih. Udah masuk mas. Yuk. Beraksi. Yuk. Ini, ini aja. Weh, Ya. Hai. ini laku kagak ini? Ya makanya gue juga bilang sama lu ini lo kan laku beginian sendal tuh. Spek ban. Oh tadi kata si Borju tuh, si Borju Nomed. Temen lu. Itu kan ada itu yang kedua kali itu dia ngomong. Jadi ini bagaimana ini? Ini mau dibagaimana ini? Buang bela. Atau jual juga mau jual kemana tuh Job? Udah berarti. Rokok sebungkus juga harus dapat ini mah. Ya berarti ntar sekarang kita ada. Jadi sekarang gimana kita? Operasi lagi? Iya. Kali B, iya. Ada kemajuan kita. Ayo. Itu mah ada duitnya itu mah. Makanya tinggal ngapain malah. Ya. Ya. Dipakai. Yuk.